bang tengah una bang tengah tiwang bang tengah tiwang. Saya pen Kalkat Somina Monday to Saturday Tiwamina Monday to Thursday pen isang mayat panina ni tangay siang ina Friday le Saturday pen isang mayat panina tangay po siang Tiwami Kalkat schedule po dati. Saya bang tengah saya breakfast morning lunch normal what tengah mo na. Breakfast pen isang mayat panina som kat siang di na som kat panina hari tangay po pen lunch time lunch sung dinในทุนปนินะอาคาบตรงดินาอันนี้ตากันชัวที่ละนี่คตินะทุนได้อันดิมชีตักนะดิมที่จีอินตัวตักเจนะแต่อันเป็นมังอันอะไรตรงอ่ะไอยมทุนด้วยนะมังอันไหนตรงนี้นะโจอันเจตรงนี้นะกาเซียอันเจตรงนี้นะเชนอันเจตรงนี้นะนั้นตั้งที่ตักที่กลางที่มาอีนะ At sa ito kilawin na kung sa ito ikuway na one month yan si hindi. Ito nga ang tugtog ang tugtog hindi na ito umitin ito mangini ito sila then ito umitin sa ito kayo ang pagkayo ito na ito punto tapos ang late tignan tapos ang hindi ito nga yung dito ito pamamad pamamad kita ito mo sige let niya sa mga ito magagaya niya alam tong sino apply nila mga ito nga causeway damdam kita kung hindi causeway at kung at talagang kiliti natin sa mga studio kiliti pagdagdag yung na ito nga ito bang nagila mo bila bisa tahu itu weekend dan bukan ikan jenis electric kumpulkan dan kumpulkan itu kan nanti ini Marina lalu siapa lagi bisa di Malaysia untuk kumpulkan ini. Welcome to Zion Health Restaurant. My name is Kinboy. We started to be healthy and young and much well. This is the place for you. This is Zion Health Restaurant. Today we will be talking to the co-founders of No. So first we're about the schedule and the menu that you guys are doing. All right. First of all, hours of operation will be Monday through Saturday, and from Monday to Thursday will be 8 in the morning to 8 in the afternoon, and then Friday and Saturday will be 8 in the morning to 9 in the afternoon. Unfortunately, we do close on Sundays for now because we have priorities. Also, we do serve cold food, hot food, healthier option for sure. And as well as we have a little section of grocery, Asian grocery, specifically Burmese and Indomie grocery. Do you guys also do nutritional food? For sure, yes we do. Bang tinggal saya si Indonesia. Pasanet pinato Amerika lam tatun takte whole food aji Amerika lam sunga an min thangma ma healthy
บินทำมามักสุงากัตุนาเก็บันซอมและนี้ซุงวิลเวลกลอมนูโตเซมินาก็ซอมและนี้สุงากเสตนาเตสุงวาผู้วิคุดสุงปนาอากิบอลเทอากิเซเทจีสวกินตัวมันนะอันนั้นตั้มปีอันนั้นนั่นนะตั้มปีตะคมีอันนั้นเล็ดลุยเทถึงตั้มปีตะคมีจีตัวปูนุปาทำนูนูนุบุงโตปูอันบุกสมาเซมินานาพังเต้นพอขัดนักเคสีอาร์พอขัดนายาวิตาทำไมพี่ไอ้นะพอขัดเมบอลปีจีบังดาเนี่ยนะก็เป็นนักอิทธิพลมาเซมินาเซนยูดาเม